Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua na yawa ni Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Au Mika Qalobula. De Messi. Dua tale na macawa ni qaravi tavi keitou baci veikidavaki tale tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Keitou veinadravaki tiko. Salamuria tu ga na veika eso e vakasamataki tu ni yaco ena gauna ni macawa. Ia, na vuku ni itavi sa tu me na qaravi ena bogi nikua kei na siga ni mataka kei na vu ni siga sa tu. Sa vagolei kina na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Loma ni lori, suka tu na cakacaka. Keitou vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Marama tina, ena kena vakabutari na ivakayakavi. Ia, dina sara vei kemuni na marama tina, ni dau vakabula mai, da vakila, da raica mada na siga nikua. Right. Totoka na draki. Dina sara. Matata vinaka, savasava na lomalagi. Matata vinaka na draki. Wananavu. Right. Draki vinaka ni sasamaki, ni sigasigani. Oti sa qai mai saqa tu ena vakayakavi, ena yakavi vinaka edaidai, ni sa bula toka mai na marama tina. Io. Vakanuinui vinaka. Sa. O vakanuinui vinaka vei ira marama tina? Io, vaka vei ira turaga tama? Io, turaga tama, rau Au dua na ka dau cata tiko vei iko, vaka au dau biligi keirau tiko na veiwekani qo. Sega, au vakavinavinakataki ira marama tina, kemudrau nomudrau itavi, io, turaga tama. Sega, na tina me vakavinakataka na tama. Okay, na tama na qai vakavinakataka na tina. Vinaka vakalevu kemuni na turaga. Right. Ni cola i vua ena siga vinaka nikua. Tekivutaki tale dua na macawa ni qaravi tavi. Sa vakavinavinaka tu yani vei kemuni kece sara na tata taucoko. Right. Ena vuku ni cakacaka vakaukauwa o ni qarava tiko. Totoka na nomu sote. Io, vinaka vakalevu. O. Nomu sote. Io, ni sau sara ga o Aci ni. Io, qo na sote ni draki qo. Right. Da qori ni raica qori, via raica toka na roka ni, via oka toka na rairai ni matatimi ni Norway. Okay. O Norway qaqa na mataqali? Io, ratou qaqa na matatimi ni Brazil. Na noqu timi na Brazil. O. Sa mai, io, na noqu timi. Io, Brazil. E beleza, obrigado, quanto custa de Síria, Maturu Sua, cara, pastelaria. Na quanto custa? Sega, quanto custa, a vida na sote. Quanto custa? 2 reais, 2 na dola. Surtu mata na tor ko. Vale, ni vale tiko ni levu era bet tiko, na nodra timi, o Messi sa vica na nona score. E vitu. Vitu na nona score. Ke malemale, veisisivitaki tiko ya, o cei levu duadua. Mbappe tale ga, e? O cei? O koya tale ga sa vitu. O cei? Mbappe. Mbappe. Haaland. Mugabe na. Mugabe na. Vakanuinui vinaka tiko yani vei keda na kena qaravi tiko na soqolevu ni FIFA World Cup ena macawa oqo, na macawa vakaraitaka tiko yani ena loma ni vica na macawa mai qo. Right. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na noda cauravou, na Fiji Water Flying Fijians, ena imatai ni qito kei Welesi. Qito vinaka, qito totoka, rairai totoka, na matai ni meke. Dina mada ni ratou mai druka. Eda vakavinavinaka tiko vua na turaga na coach, Senirusi Seruvakula, eratou kece sara na cauravou, Tex Ikanivere, vinaka vakalevu sara na qito totoka eratou a vakaraitaka toka na cauravou ena mataka caca ni siga nanoa. Sarava, tacina? Sarava na qito? Sega. Ai, sa. Matou mada vakavi niu na mai cakacaka na mataka nanoa, e. Au sa qai mai sarava tu ga so na clips lalai. Au qai raica tiko na, e levu era vosataka tiko na nona lagata o marama tau. O Jina Ledua na national anthem. E levu era vosataka tiko, era vosataka tiko na domona. Sa dua na ka tiko vei keda, o koya e dua na marama tina. Io, dina sara. Dua na ka o raica tiko na noda dau veidusi. Cava na nomu rai na marama tina, na nomu dabedabe vakamarama tina, mo lou dusi tu vaya. Sega ni vinaka, sega ni vinaka. Right. Vabibi ni, o koya, e kilai na noda vanua, na buturara ni veivakamarautaki kei na lagasere. Dina sara, dina sara. E totoka vakaoti na veika kece, e matanataka tu o marama tau, e? Io, marama tau. Io, marama tau. Ka vakabibi, e sega ni dodonu meda define taki koya. Right. Ena vuku ni dua wale ga na malumalumu se dua na, e? E sega ni o koya ya. Dina sara. Keda meda na veiciqomi tiko, da na veivosoti. Kakua ni da dau totolo tu meda dau veidusi. Kevaka mo raica na level ya, e sa dua tani tale na vakatagedegede. Io, dua tale na vakatagedegede. Dua na ka mada ga, au na rogoca kina. Io. E rawa ni da kila ni koya vaka e rere, o koya sa nervous. Io, nervous, kere veivosoti. Na qai vakasamataka. O keda mada ga na vosa tu, e rawa ni da lai lagasere tu ena matana levu ya. E? Na taro levu, me na taro levu, na Dredre Ga Mo Cegu, me baleta na ira na comment tiko vakalialia vua na lagasere marama tau. O cei o iko? Ena rawa mo na lai lagasere tu vaya, dela, so mada ga dela ni stage e rere. Me ra vosa tu e matana levu. Sa vakanuinui vinaka tiko ni vei keda, ni bera ni da vola e dua na ka, se da vosa vakacaca e dua, da qarauna na veika eso e rogo mai se lako mai ena belebele ni dra. Sa na lesoni da mai vulica kina, sa dodonu me da dau na veirairaici, da veivuke, da veilaveti cake. Ena veigauna taucoko ni dua e tarabe se lutu. Right. Da tubera na ligana, da kauti koya cake. Da veilomani sara vakalevu. Ia, mai cava kina na qito ko koya, mai druka tale ga na matatimi ni Australia vei Ireland. Druka tale ga na matatimi ni England vei South Africa. Druka tale ga na matatimi ni Argentina vei Scotland. Right. Druka tale ga na matatimi ni Italy vei Japani. Yeah. Bau druka tale ga na matatimi ni Viti vei Welesi. Ia, vakavinavinaka tale toka vakalevu kei na matatimi tale eso. Right. Era vakaitavi ena vuku ni sotasota ka mai qaravi ena mua ni macawa. Sa mai oti na matai ni wavoki. Dina sara, dina sara. Mataqali karua ni wavoki ni sota vata kei England ena macawa oqo. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesuvi kemuni tale mai kei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ia, tomani na ikarua ni masu ni Dredre Ga Mo Cegu, sa iotioti tale ga ena vuku ni veitokoni vinaka nei Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. Toso tiko na veitalanoa. Toso tiko na veitalanoa. Right. Ena kena sagai me na vakalesui tale mai me dua na yakavi tale na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Da masu tiko vakaukaua ena vuku ni kena sagai tiko na kena mai vei iratou na veiliutaki. Vata tale ga kina vei Punjas me na yalo vinaka me na vakadonui. Baleta levu sa ra volavola mai, levu era sa kerekere mai me dua tale mada ga na yaua na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabibi vei ira era dau vakarorogo rai tiko. Ia sa toso tiko na kena veitalanoa ena gauna oqo, kevaka ni yaco me vaka kina, sa da na vakavinavinaka sara kina vakalevu. So, dina sara, dina sara. Vakavinavinaka mai Adi, mai vei? Qaravi nikua na ECE week. Right. Qaravi nikua na nodratou macawa sa oti. Io. Era sa tayabaki oti na Vakaraubuka yani ya. O ira na gone ena koro turaga. Dina sara. Koronivuli Suva. Io. Kei na veivanua volekata. Ena siga nikua, na mataka nikua, Oso Drigi, io, na tauni o Nausori. Ena yasana e tolu, Naitasiri, io, Tailevu vata kei Rewa. Sa dina. Era tayabaki na kena gonevuli, kena kindergarten, ena vuku ni kena dolavi na ECE week. Right. Ena yasana o Tailevu. Ya, ya, sara. Naitasiri vata kei Rewa. Kemuni tu mai kina mataka lailai, koronivuli? Sega, io, na mataka lailai au gole, au tiko mai na cakacaka ena vakacabisiga. Io. Au gole sobu i koronivuli vei Ilai. Right. Ilai, Ilai, ko sa tiko i vei? Qori sara ga. Qaravi tale ga na nodratou ECE, o ratou tale ga ECE week na macawa oqo. Ko vuli tiko mai Ilai? Na macawa sa oti, o ratou tayabaki vata kei ira na gone ni Suva. Okay. Na siga Vakaraubuka ya. Right. Gonevuli ECE ni Suva. I Albert Park. Io. Right. Ia na macawa oqo, macawa sa oti era ECE ira na gonevuli ni Suva. Io. O ratou tiko mai na koronivuli? O ratou tiko ga qo i Suva, kida. O ratou qai ECE macawa oqo, baleta na veitarogi na nodra tuakadra. Oh, io, okay. Io, class 1 to 8, o ra veitarogi na macawa. Nanuma de dua tale na nodratou taubale macawa oqo, Rewa Street. A taubale, taubale. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara na gone ena sova ni vuli, ena vuku ni kena qaravi tiko na soko levu ni, se na nomuni porokaramu ni ECE week ena macawa oqo. Mai vei na timi ni Waimaro, on tiko na challenge mai Northland? On tu ga. Dina mada ni sa mai druka na matatimi ni Northland ena sasaga, na qito ena rara na Gainward Park mai na Deanstown, ena Bulltown mai Korovou, Tailevu, e toso tu ga ena veisiga Vakaraubuka. Cakacaka ira tiko na veitimi na veikoronivuli, na veikoronivuli duidui eso, vakanuinui vinaka vei kemuni ragone, vakabauta ni dua na iwasewase ni vuli bibi ena kena dau vakayacori kina na qito rakavi 15. Na Deans, nuitaki ni na marautaki tiko kei na veika eso era gagadre kina. Era vakacegui kina mai vei keda na itubutubu me baleti ira na luveda. Ratu Luke. Final ni Bua Zone a qaravi mai Ratu Luke Secondary School ground. Mai. Ena macawa sa oti eratou a final kina na matatimi ni under 18 ni Ratu Luke vata kei Bua College. Io. Eratou maroroya na dela ni soso vakaturaga mai Wainunu. Mudo, mudo, mudo. Maroroi ni timi ni Ratu Luke. Io. Eratou vata kei Bua College ena 15 vata kei 12. Eratou na up mai. Tou sa saga cake tu mai qo, tamata levu. Io. A saga cake tu mai qo, ke sa mani donu ya, lako mai na koya, oso tu mai Vanua Levu. Io. Ke sa mani basika cake mai, dou vakarau mai Viti Levu. Donu, ni sa a ga mai vua, kena ibalebale sa ga mai na keitou na vakarau. Dua na sotasota vou sa rawa ni ratou na lako, lewena o ratou. Io. Kevaka me ratou sa na gole mai, me ratou na cabe cake mai qori, me ratou na vakatovolei mada e liu vua na IDC. IDC. Ni sa bula re, vakanuinui vinaka vei kemudou kece sara na qasenivuli, dau ni veituberi ena koronivuli na Ratu Luke Memorial, io, Secondary School. Secondary School. Ena vuku ni cavuisausau sa Primary School. Ratou sa mai qaqa kina na cauravou ena mua ni macawa sa oti. Marama Dau. Io. E, ni ko sa matamata sara. Io. A na Vakarauwai. Na nomu skinny jeans ko? A? Io. Nomu skinny jeans. Gona se noqu kai ni qito sara mai Dubai. Io, nona skinny jeans. Kani, ia, vakavakau na veitokani, o rau na veitau, rau a kabata na macawa sa oti qo. Kabata na vanua, sivi na vanua se kaba ga? Sega. Io. Na vale ya, na vale balavu. Empire. Empire. Empire, Empire State Building. Io. Right, right. O koya e dua na gauna a vakatokai tu me na tallest building in the world. Right, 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 right. Dua na gauna. Io, na antenna, a rau a kabata na veiwatini qo, vakadua sara na kena Ko ka motomoto sara ga, rau qai lai toka kina. Rau qai lai toka kina. Rau vakaraitaka kina na nodrau banner. Right. Oti rau siro sobu mai vakalailai ra. Io. Rau sa qai mai propose o tagane vei goneyalewa. Io. Me rau veiwatini. Vakadonui. Io. Siro sa. O cei vakadonuya? Sa vakadonuya o yalewa. Alright. E ko sa propose vei gone yalewa, sa vakadonuya. Rau kai Rusia ruarua. Sa dina? Io, rau gole sobu mai ra, rau sa qai mai vesu. Vei ira na tabana ni lawa mai kea. O rau tiko ni rau a veilewai tale ga, e? Io, rau veilewai. Bo vaka na mata, e? Vica na udolu na fiti na balavu ni vale ya. 1,400 vakacaca na fiti. 1,452 na fiti. Rau qai vakaisulu tu vaka na benibeni? Io. Hao sara. Tavale ra, mo cava i maramatau? Kote sara ga sa coba tu qo ra aci. Sega i maramatau, mo cava me qai, mo veimusumusu ki kei dua. Io. Ma qai tukuna vei iko mo drau na qai dua sara ga na imatai ni ka mo drau na cakava ya. Mo drau na kabata cake na dua na building balavu. Building balavu ya. 50 ni tara ga na FIFA World Cup, Porto na qaqa, 50 milioni. Kemuni tale ga, tale ga vei kemuni. O na vakaiyotaka. Me 50 milioni? Io. Io. Io, rawa. I cake. Dua. O mo vakaisulu cava? Masi. Isulu masi. Era kece ni dau ni veitaba, kurekure. Qai toso cake toka kemuni marama tou, qai bui ni ga, e? Qai uluvaviti. Uluvaviti, ko gone ya. Na cibi na vanua. Cava na dredre ga mo cegu ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka tale na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for Moments Worth Sharing. Na makita tale na yakavi ni mataka, o Mika Qalobula. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.